Hola, hola amigas, acompáñenme a preparar mi primer orden del día. Son unos chetos Flaming Hot y unos tostitos de salsa verde con esquite. Empezamos por poner el esquite, agregarle suficiente mayonesa y queso, después una buena porción de quesito amarillo y no puede faltar el picoso, lo picante. Una salsita Valentina porque fue a gusto del cliente y también no puede faltar el chilito en polvo hecho en casa. Este chilito está súper picoso, este chilito les da un toque genial y también su rebanadita de limón no puede faltar. Y así fue como nos quedó nuestra orden. Bye.